Helo, shwmai a croeso i teledu'r tele. Shwmai i chi gyd. Yn y fideo yma, fi'n mynd i ddangos i chi sut mae gosod ffeil neu llun yn ddiogel yn eich ffeiliau chi. Felly fi wedi mewn gofnodi i hwb a rwyf wedi cyrraedd y platfform J2 Launch. Ac reit ar y top fyna welwch chi ap o'r enw fy ffeiliau. Dyna le chi'n cadw eich ffeiliau chi i gyd. Felly fi'n mynd i fynd mewn fan hyn i fy ffeiliau. A dyma'r holl waith i fi wedi creu. Ac mae yna fotwm ar y chwith fan hyn. Iawn, dyma fe. Chi'n gweld e? Dyma fi'n siglo fe fan hyn. A ni'n mynd i glicio ar hwnna'r uwch o leio ffeil. Nawr, beth i fi wedi wneud yw, mae'n mynd â fi syth i'r camera roll. Fi wedi cymryd llun o fy nghwningen bach chi, enw Ted. A dyna hyfryd mae fe'n edrych. A fi'n mynd i add to files, reit ar y top, add to files. A wedyn mae'n uwch lwytho